Kisah burung Hudhud dan Nabi Sulaiman alaihissalam. Burung ini berperan dalam penaklukan kerajaan besar di Yaman yang saat itu dipimpin oleh seorang ratu bernama Balqis. Sang ratu merupakan seorang yang sesat, di mana ia dan penduduknya adalah penyembah matahari. Nabi Sulaiman kemudian menulis sepucuk surat kepada Ratu Balqis. Surat itu berisi sebuah perintah agar Ratu Balqis dan seluruh rakyatnya untuk menyerahkan kekuasaan pada Nabi Sulaiman, serta tunduk kepada aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan taubat dari kemusyrikan. Disinilah peran burung Hudhud sebagai pengantar surat. Nabi Sulaiman meminta Hudhud untuk memberikan surat kepada Ratu Balqis.